Saya sekali lagi suka untuk mengucapkan selamat datang, selamat hari Sabat kepada kita semua. Pada hari Sabat ini kita akan mendengar sebuah lagi khotbah yang akan disampaikan oleh Cikgu Adi Raino. Saya percaya apa yang sudah disediakan ini akan menjadi satu panduan yang sangat baik kepada kita semua. Jadi mari kita berikan masa ini kepada dia. Selamat Hari Sabat sekali lagi untuk kita semua. Kita berasa bersyukur sebab kita masih lagi berkesempatan untuk berbakti bersama-sama dalam keadaan yang sihat. Saya akan menyambungkan pelajaran pada minggu lalu yang disampaikan oleh Teacher Melissa berkaitan dengan, siapa ingat pelajaran minggu lalu? Apa tajuk pelajaran? Tajuk pelajaran minggu lalu adalah masa untuk setiap tujuan. Menuntut kembali irama Tuhan dalam zaman digital. Khotbah yang hampir sama ataupun dia berkesinambungan pada Sabat ini, saya akan sampaikan tajuk dia, apabila pengetahuan bertambah, keluarga beriman dalam zaman digital. Jadi pelajaran ini sebenarnya disediakan oleh, macam yang kamu nampak, dua sepasang suami istri dibawa di depan, Dr. Delbert dan juga Dr. Susan Becker. Mereka adalah satu tim pelayanan yang berpengalaman sebagai pendidik dan penyokong kesihatan, penulis dan juga pemimpin pastoral. Dan mereka ini sudah berkhidmat lama bersama sebagai pasukan. Jadi saya tidak pastilah sama ada orang suami istri atau tidak. Selama lebih 50 tahun di pelbagai benua, dia bilang. Dan Dr. Delbert Becker kini berkhidmat sebagai pensyarah penyelidikan dan pembangunan bagi Pelan Persaraan Regional Conference, manakala Dr. Susan Becker ini merupakan seorang ahli fisioterapi dan pendidik dan kini telah bersarahlah. Okey, sebelum kita teruskan pelajaran ini, mari kita semua tunduk kepala dan saya pimpin dalam doa. Bapa kami yang berada di atas kerajaan syurga, kami sangat bersyukur kepadamu kerana kasih dan pemeliharaanmu yang tidak pernah berkesudahan. Terima kasih kerana memberi kami peluang untuk berkumpul dan mempelajari firman-Mu pada Sabat ini. Tuhan, kami menyerahkan masa pelajaran ini ke dalam tangan-Mu. Bukalah hati dan fikiran kami supaya kami dapat memahami kehendak-Mu dengan jelas. Ajarlah kami bagaimana menggunakan pengetahuan dan teknologi dengan hikmat, supaya hidup kami memuliakan nama-Mu dan membawa berkat kepada keluarga serta orang di sekeliling kami. Penuhi kami dengan roh suci-Mu, supaya setiap perkataan yang didengar dan dikongsikan dapat menguatkan iman kami. Biarlah pelajaran ini bukan sekadar pengetahuan, tetapi menjadi perubahan dalam kehidupan kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Oke, saya teruskan. Oke, harap boleh nampak lah saya punya gambar. Kita bayangkan ada satu suasana ringkas di mana sebuah keluarga berkumpul di meja makan dan makanan masih lagi panas. Doa pun sudah dilayangkan, tetapi tiada perbualan atau tiada tawa senda. Dan setiap orang tunduk memandang skrin ataupun telefon masing-masing. Telefon berbunyi, ada notifikasi muncul, seseorang cek media sosial, TikTok, Facebook, dan saat kebersamaan itu hilang sebab gangguan digital. Dan keadaan ini sebenarnya menjadi satu perkara biasa sudah dalam kehidupan
kita seharian. Bukan di sini saja, tapi saya percaya di seluruh dunia. Dan sama ada itu di rumah besar ataupun di rumah kecil, di bandar yang sibuk ataupun di kampung. Teknologi yang dahulu hanyalah alat, tapi kini menjadi pesaing yang merebut kita punya perhatian dan juga kasih sayang kita. Di mana sejak kita pergi mesti ada telepon. Kita mau jalan, kita di bandar, mau pergi satu tempat, mau pakai Grab, mau order Grab atau taksi dulu-dulu. Kita mau makan di bandar, malas masak, kita order guna telepon. Jadi itulah yang berlaku sekarang. Kita hidup dalam zaman yang telah dinubuatkan oleh Daniel. Dalam Daniel dia bagi tahu, meteraikanlah kitab itu sampai akhir zaman. Ramai orang akan pergi ke sana kemari dan pengetahuan akan bertambah. Jadi betullah, kita pun nampak sudah di mata kita sendiri betapa lajunya teknologi pada zaman sekarang berkembang. Macam yang contoh paling dekat depan mata kita sekarang adalah gambar yang dihasilkan oleh AI ataupun ChatGPT. Kita type sejak ayat ini dan kita minta create poster atau create image now. Terus dia generate lah gambar secantik ini. Jadi itulah dunia kita sekarang. Hari ini kita mempunyai lebih banyak pengetahuan, lebih banyak akses, lebih banyak peranti ataupun macam minggu lalu kita sudah tahu peranti itu apa. Telepon, paling dekat telepon lah ada dengan kita, laptop. Berbanding generasi sebelumnya, masa sebelum 2000-an, ada sudah tapi masih sedikit. Sekarang pada hari ini kecerdasan buatan ataupun kita sebut AI, media sosial, medsos, telepon pintar dan hubungan global sedang mengubah cara kita hidup. Bukan lagi macam dulu. Ada yang bekerja daripada rumah sudah sekarang. Cara kita berinteraksi satu sama lain pun berubah. Sekarang dari telupit kah, dari kinabatangan kah, kita telepon gini saja kan, video call. Jadi boleh nampak sudah muka orang. Oke, itulah dunia kita. Yang paling terbaru adalah AI inilah. Oke, sangat hebat. Oke, namun persoalan dia yang penting bagi keluarga yang beriman ialah adakah teknologi akan mendekatkan kita kepada Tuhan dan sesama manusia atau secara perlahan menggantikan hubungan suci itu. Tapi nasihat Paulus sangat sesuai untuk zaman ini di mana dia nyatakan, ujilah setiap perkara, berpegang teguh pada yang baik. Inilah rangka utama message ini. Tuhan memanggil kita sebagai keluarga Adventist bukan untuk lari daripada teknologi sebab takut. Sebab kita tidak boleh menidakkan teknologi sekarang. Kita kena guna juga untuk memudahkan kerja harian. Dan bukan juga untuk menerimanya tanpa berfikir. Sebaliknya, kita harus menguji teknologi yang ada di depan kita, mempergunakannya dengan bijak dan menggunakannya untuk yang paling penting kemuliaan Tuhan. Dan mari kita lihat beberapa cara untuk mendekati topik penting ini dengan lebih berkesan. Oke. Peningkatan pengetahuan dan nubuatan. Seperti yang kita tahu, pertambahan pengetahuan yang pesat pada zaman sekarang bukan satu benda yang kebetulan saja, tetapi itu adalah penggenapan nubuatan, di mana penglihatan si Daniel sedang berlaku di depan mata kita.
Apa yang dulu memerlukan puluhan tahun kajian, kini kita boleh lakukan dalam beberapa jam saja dengan bantuan AI. Kita boleh tanya AI berapa lama sudah seseorang itu hidup di dunia. Dia boleh kira semua, dia boleh buat matematik, sains dan sebagainya. Banyak lagi sebenarnya. Bahasa juga boleh diterjemahkan dalam beberapa saat. Mungkin dulu kita tidak tahu belajar bahasa Korea, sekarang kita boleh belajar sudah di rumah. Tapi masih memerlukan orang yang menyebut perkataan lah, AI pun boleh buat. Jadi idea yang dahulu tersimpan di perpustakaan juga sudah berada dalam telepon kita. Dalam kitab Daniel dinyatakan bahwa pengetahuan akan bertambah apabila sejarah manusia bergerak ke penghujungnya. Dan lebih 100 tahun yang lalu Ellen White juga dia menjelaskan bahwa peningkatan pengetahuan yang dinubuatkan oleh Daniel akan berlaku secara khusus pada hari-hari terakhir atau signs of the times. Ellen White melihat ciptaan dan teknologi baru sebagai alat yang Tuhan sediakan untuk menyebarkan Injil, seperti mesin cetak, kereta api, telegraf, dan sebagainya. Beliau atau Ellen White tidak takut kepada teknologi baharu pada zaman dia waktu itu. Sebaliknya, dia bertanya, bagaimanakah kita boleh menggunakan kemajuan ini untuk misi Tuhan? Oke. Soalan yang sama perlu kita tanya hari ini. Soalan yang sama kita perlu tanyakan hari ini. Keluarga dikelilingi oleh pelbagai peranti. Kanak-kanak belajar menggeser ataupun swipe scroll screen sebelum belajar bercakap. Ibu bapa pula sibuk dengan email, membeli bela dalam talian, Shopee dan sebagainya, dan notifikasi yang tidak berkesudahan. Bahaya sebenarnya bukan sekadar penggunaan yang berlebihan, tetapi penggunaan yang salah arah. Masalahnya bukan pada alat itu sendiri, tetapi pada kemana hati kita tertuju. Hikmat Salomo sangat jelas di depan sini, kita boleh tengok seterusnya. Hati orang yang berpengertian memperoleh pengetahuan, dan telinga si bijaksana mencari pengetahuan. Maksudnya pengetahuan itu baik, tetapi mesti dipandu oleh hikmat dan kebijaksanaan rohani. Prinsip untuk membina keluarga yang kuat. Bagaimanakah keluarga Adventist boleh terus berpegang teguh kepada firman Tuhan sambil menghadapi perubahan besar dalam dunia digital? Ada 3 prinsip di sini yang boleh kita jadikan panduan. Yang pertama ialah peluang, yang kedua ialah kaedah manusia dan ilahi, dan yang ketiga prinsip kemuliaan Tuhan. Kita tengok yang pertama, taat peluang. Setiap kemajuan dalam pengetahuan, setiap kuasa yang diperoleh membuka di hadapan kita bidang pelayanan yang baharu dan peluang baharu untuk bekerja sama dengan Tuhan. Maksudnya teknologi memberi peluang baharu kepada keluarga. Untuk apa? Untuk supaya ibu bapa boleh menggunakan aplikasi Alkitab dan bahan renungan untuk membimbing ibadah keluarga. Selain itu, datuk dan nenek yang tinggal berjauhan dengan cucu boleh berkongsi nilai rohani dan melakukan aktiviti rohani bersama-sama cucu melalui message, teks ataupun panggilan video. Dan yang ketiga,
golongan muda boleh berkongsi kesaksian mereka hanya dengan satu klik. Betul lah, share saja kan kepada rakan-rakan, community dan juga seluruh dunia melalui media sosial. Jadi saat peluang ini memang nyata, tetapi hanya jika keluarga mengambilnya dengan sengaja ataupun berfokus atau kita rancang. Yang kedua adalah kaedah manusia dan ilahi. Cara Tuhan sentiasa melibatkan kerjasama dalam buku Ellen White sebelum tadi ada mengatakan kuasa ilahi digabungkan dengan usaha manusia. Jadi maksudnya teknologi tidak dapat membina perkawinan yang kukuh atau membesarkan anak-anak takut akan Tuhan. Yang kedua, aplikasi tidak boleh membimbing remaja menjadi murid Kristus. Dan yang ketiga, kecerdasan AI atau tidak mampu membentuk watak seperti Kristus. Semua itu, pekerjaan itu adalah kerja rohani yang pribadi dan memerlukan doa, kebijaksanaan, disiplin, serta pimpinan Roh Kudus. Keluarga mesti berhati-hati supaya tidak menyerahkan pertumbuhan rohani kepada gadget, program video ataupun AI. Tapi sebaliknya, alat digital seharusnya menyokong bukan menggantikan masa pribadi bersama Tuhan, renungan pribadi dan juga ibadah keluarga. Dan yang ketiga, prinsip kemuliaan Tuhan. Ellen White juga mengatakan, adakah ini memuliakan Tuhan? Adakah ia membawa fikiran manusia kepadanya? Prinsip ini mudah tetapi sangat mendalam. Ia boleh digunakan dalam aspek kehidupan dan untuk setiap peranti yang kita gunakan. Jadi sebelum kita mengklik sesuatu atau scroll, download, kita tanya dulu diri kita. Adakah peranti dan kandungan atau yang video yang kita nampak itu memuliakan Tuhan? Adakah aktiviti ini membina iman keluarga atau merosakkan? Adakah penggunaan teknologi ini atau telepon kita dan sebagainya menjadikan kita lebih seperti Yesus atau lebih seperti dunia? Saya rasa sampai soalan ini semua kita pun terasa hati. Sebab selalunya handphone ini kita guna untuk kepentingan pekerjaan kita, lebih kepada dunia. Prinsip kemuliaan Tuhan ialah penapis praktikal yang boleh diamalkan secara sengaja oleh keluarga. Jadi ia boleh diajar dan ditunjukkan melalui teladan kepada orang dewasa, remaja, malah kanak-kanak. Jika sesuatu yang tidak memuliakan Tuhan, ia sepatutnya tidak layak mendapat masa dan perhatian kita. Seterusnya kita tengok teknologi ini sebagai hamba dan bukannya Tuhan. Apabila diurus dengan bijak, teknologi boleh menjadi berkat dan menguatkan iman serta kerohanian keluarga. Pertimbangkan beberapa kemungkinan di bawah. Yang pertama, memperkaya. Ini saya baca dulu. Yang pertama, memperkaya kajian Alkitab. Alat berasaskan AI yang macam kita tahu boleh buat banyak benda, boleh membantu keluarga memahami Alkitab dengan lebih mendalam melalui rujukanlah kita tanya soalan. Macam di sekolah Sabat tadi, perbincangan kami di sana dengan remaja, kami belajar pasal Petrus. Jadi kami tanya sejak AI sebenarnya
maksud Petrus itu sendiri kita tahukah? Apa maksud dia? Kami tanya AI. Lepas itu AI bagi jawaban, maksud Petrus adalah batu atau karang. Jadi satu pengetahuan yang kita boleh dapat juga. Tapi kita masih perlu, jangan ambil bulat-bulat lah, masih perlu rujukan orang yang lebih berpengalaman. Oke, itu salah satu contoh macam mana kita memperkaya kita punya ilmu dalam mempelajari Alkitab. Yang kedua, teknologi itu juga boleh jadi sebagai menguatkan ibadah keluarga. Contohnya, keluarga boleh menggunakan bahan renungan digital, mencari lagu-lagu firman Tuhan, dan juga download aplikasi doa. Ada banyak sekarang di Google Play Store kan. Tapi kuncinya ialah niat yang jelas. Peranti melayani ibadah, bukan ibadah yang melayani peranti. Dan yang ketiga, teknologi juga boleh menyokong pembentukan watak, di mana Yakobus membandingkan firman Tuhan dengan sebuah cermin. Teknologi boleh bertindak sebagai cermin modern yang menggalakkan muhasabah diri dan kebertanggungjawaban. Namun kalau tiada aplikasi yang dapat menggantikan kuasa perubahan Kristus, alat boleh bantu. Tetapi hanya Yesus yang menyelamatkan dan hanya Roh Kudus yang memberi pencerahan. Itu kita kena fahamlah. Teknologi cuma membantu. Dan yang terakhir, memajukan pesanan 3 malaikat. Kitab Wahyu mencabar kita untuk menyampaikan Injil kekal kepada setiap bangsa, suku, bahasa, dan kaum. Jadi teknologi itu dia boleh mempercepatkan misi ini. Sebagai contoh di depan tadi, lepas seterusnya ini. Teknologi boleh mempercepatkan misi media Adventist, boleh diterjemahkan serta-merta dalam pelbagai bahasa. Dan penginjilan dalam talian juga boleh menjangkau ribuan negara yang masih lagi tidak kita ketahui, dan juga kandungan ataupun isi yang kita mau sampaikan dalam internet boleh direka mengikut pelbagai gaya pembelajaran dan budaya. Oke, seterusnya, bahaya yang perlu dielakkan oleh keluarga. Oke, ada 4 kah? 3. Yang pertama, apabila kita mula menganggap teknologi ini sebagai jalan pintas untuk pembentukan anak, teknologi akan bahaya sekiranya kita menyerahkan pemikiran rohani, dan teknologi juga akan menjadi bahaya sekiranya kita menggunakan teknologi tanpa berpikir. Jadi ada dia punya huraian ini setiap satu-satu. Jadi saya akan bacakan saya di sini. Tiada aplikasi, yang pertama itu jalan pintas dalam pembentukan watak. Huraian dia, tiada aplikasi untuk pengudusan. Kalau ada yang cakap mau subscribe ini supaya dosa diampunkan, dan percaya. Dan tiada sistem AI yang boleh menghasilkan kekudusan seseorang. Macam-macam nih, kalau orang yang bukan Kristen, macam-macam idea di orang. Yesus berkata sendiri, manusia hidup bukan dengan roti sahaja, tetapi dengan setiap firman yang keluar daripada mulut Allah. Jadi teknologi boleh membantu proses pembelajaran kita, tetapi kita ingat semula Roh Kuduslah yang membentuk hati kita, masuk dalam hati dan pikiran kita. Keluarga pula seperti setiap orang percaya mesti
berhati-hati agar tidak terpengaruh dengan anggapan salah bahawa pertumbuhan rohani boleh berlaku secara automatik. Itu salah. Yang kedua, teknologi akan berbahaya sekiranya kita menyerahkan pemikiran rohani kita. Uraian dia, teknologi tidak boleh menggantikan kebijaksanaan atau pertimbangan rohani. Keluarga juga tidak boleh membiarkan AI ataupun media semasa berfikir bagi pihak mereka. Jadi saya pun terasa juga lah kan. Sebab kadang-kadang kalau kita tidak tahu sesuatu mesti guna ChatGPT. Mesti tanya AI. Sebab kita tidak tahu. Tapi ada juga lah bagus dia. Cumanya ada cuma dia. Jangan terlampau menyerahkan kita punya fikiran rohani. 100% bergantung sama AI. Nanti sikap malas dia bilang di sini secara rohani dalam penggunaan teknologi pasti akan melemahkan iman. Sebaliknya, ibu bapa yang bertanggung jawab akan memimpin keluarga mereka membuat pilihan yang disertai pemikiran, berhati-hati, dan disertai doa, bukannya membenarkan teknologi untuk bagi keputusan sama mereka. Yang ketiga, bahaya teknologi apabila kita menggunakan tanpa berfikir. Uraian dia, AI ini boleh menghasilkan macam yang saya cakap tadi, banyak kebaikan dia, poster, gambar, tapi AI juga boleh menghasilkan maklumat palsu. Lepas itu dia kasih viral di Facebook. Jadi pun orang lain yang tidak tahu cerita percayalah terus, kan? AI juga sekarang boleh menghasilkan video yang palsu juga, seolah-olah orang itu yang membunuh orang ini. Tapi sebenarnya itu semua adalah AI. Tapi bagi mereka yang tidak lahir zaman era digital macam mana? Sudah pastinya diorang akan percaya. Macam saya nampak tuh komen-komen video AI. Semua ketakutan. Tapi ada juga yang cakap, betulkah ini? Betulkah ini? Ada juga yang tolong cakap AI. Baguslah kalau diorang percaya. Tapi kalau yang percaya terus, itu bahaya. Media sosial pula boleh mempengaruhi pandangan berat sebelah dan memesongkan kebenaran. Kanak-kanak pada zaman sekarang lebih terdedah kepada kekeliruan moral, image yang merosakkan, dan corak penggunaan yang ketagihan. Ini saya percaya juga, sebab macam yang minggu lalu kita belajar, kalau tidak phone saya di tangan, tantrum. Jadi kita tidak boleh menidakkan benda itu. Benda itu memang terjadi sudah. Jadi macam mana cara kita kena buat banyak eksperimen benda-benda yang mereka suka, yang positif lah. Keluarga mesti mengajar sikap berjaga-jaga. Paulus menasihati, perkataanmu hendaklah sentiasa penuh dengan kasih karunia, digarami kebijaksanaan. Tengok tuh AI. Ada garam di sana kan? Semua ada ikut saja. Kalau B. Tapi manusia ini lebih pandai. Jadi jangan kita berpikir seperti AI. Kita dikaruniakan kebijaksanaan untuk membuat keputusan. Keluarga memerlukan keberanian untuk menolak kandungan yang berbahaya dan melindungi rumah tangga mereka. Next. Sekarang kita baca sedikit tentang amalan teknologi rohani yang seimbang. Apakah amalan-amalan sekiranya kita mau, memang juga kita perlu guna teknologi. Tapi apa amalan yang seimbang menurut Alkitab? Bagaimanakah keluarga boleh bertumbuh secara rohani dalam dunia yang dipenuhi teknologi? Jadi ada 5 amalan yang dinyatakan di sini. Yang pertama, kita boleh berdoa sebelum
kita mesti berdoa sebelum menggunakan teknologi. Marilah kita terapkan benda ini, kan? Sebab selalunya bangun pagi terus tengok telepon. Tidak sudah doa-doa. Oke, berlaku sama diri sendiri juga. Jadi, mulakan setiap hari dengan doa. Kita cakap, Tuhan bimbing kami menggunakan alat-alat peranti hari ini. Semudah itu saja. Kita minta bimbingan Tuhan. Jadikan doa sebagai hubungan pertama keluarga kita setiap hari. Yang kedua, amalan seterusnya menilai dan berbincang bersama. Jadi keluarga atau kita sendiri perlu berbincang secara terbuka tentang apa yang kamu mau tengok di YouTube, apa yang kamu mau baca di internet, apa yang kamu mau guna telepon untuk apa. Jadi perbincangan itu membantu membina kebijaksanaan dan juga rasa tanggung jawab. Bukan kepada ibu bapa saja, tapi anak-anak pun dia tahu dia punya limit. Oke, yang ketiga, amalan yang ketiga adalah berinovasi untuk pelayanan dan penginjilan. Maksudnya kita gunakan teknologi secara kreatif. Kita siarkan kelas Alkitab secara live kah, kongsikan ayat-ayat di status WhatsApp, cipta senarai lagu ibadah, atau kita rakam kesaksian pendek. 4 kesaksian inilah yang susah. Sebenarnya banyak sejak kesaksian kita setiap hari. Sebab kita sentiasa ada masalah. Tapi masalah itu selalunya akan selesai juga. Jadi macam mana masalah sekecil itu boleh selesai, kita boleh jadikan itu sebagai kesaksian. Tapi kita kalau saya sentiasa risau apalah yang orang pikirkan, benda kecil siapapun mau share, dia bilang. Itulah pikiran yang negatif yang selalu kita hadapi. Apa yang akan orang cakap? Dia selamat, dia drive sampai pergi di salah satu tempat, siapapun mau share. Begitu. Contoh. Contoh yang paling ringkas. Tapi sebenarnya kalau kita pikir panjang, itu adalah berkat Tuhan juga. Kita sudah dipimpin selamat drive dari satu tempat ke satu tempat. Oke, seterusnya amalan yang keempat, kita gabungkan teknologi dengan activity tanpa teknologi. Maksudnya kita gunakan teknologi untuk memperkayakan, bukan menggantikan ibadah, renungan keluarga, dan pembelajaran pribadi. Kita mesti ada masa yang spesial untuk ibadah, keluarga, dan pribadi. Dan pada masa itu kita boleh guna teknologi untuk membantu memperkaya kita punya ilmu pengetahuan. Kemudian kita boleh guna teknologi, kemudian kita boleh berhenti. Kita yang kontrol teknologi. Maksudnya kita coba selang-selihkan penggunaan handphone kita dengan buku sebenar, buku Alkitab sebenar. Bukan yang dalam telepon saja, dia bilang begitu. Oke, jadi sesekali amalkan Sabat tanpa digital. Sebenarnya pagi ini saya sudah sediakan kertas, saya sudah print untuk saya baca. Tapi apa yang berlaku? Saya baca dari dalam telepon saya sekarang. Jadi ada masa-masa dia sebenarnya saya mau guna sudah hard copy, tetapi terjadi pula soft copy. Things happen, bilang orang. Oke. Yang terakhir amalan dia, tetapkan sempadan yang sihat. Maksudnya ibu bapa mesti sentiasa menjadi teladan dalam penggunaan teknologi yang sihat. Wujudkan zone tanpa skrin semasa makan, ibadah, dan juga sebelum tidur. Sebab
itu mungkin bukan mudah, tetapi hasilnya dia bilang di sini pasti berbaloi. Sempadan melindungi perkara yang paling penting. Jadi kita kena ada limit lah. Maksudnya limit sampai jam berapa sejak boleh main telepon. Oke, next. Oke. Pergerakan Adventist dan keluarga adalah munasabah untuk mengandaikan bahwa Ellen White akan menyokong penggunaan teknologi moden demi kebaikan orang lain dan juga pekerjaan Tuhan sekiranya beliau masih hidup hari ini. Mengenai penggunaan kemajuan untuk pekerjaan Tuhan, beliau berkata, kaedah baharu mesti diperkenalkan. Umat Tuhan mesti sedar akan keperluan zaman yang mereka hidupi. Pada zaman sekarang lah. Kita sedang hidup dalam saat nubuatan itu. Teknologi tidak akan hilang. Persoalannya bukan sama ada kita menggunakannya ataupun tidak juga, tetapi bagaimana, yang paling penting, bagaimana kita menggunakan teknologi. Seperti Paulus, kita dipanggil untuk menjadi segala-galanya kepada semua orang, supaya dengan sedaya upaya aku dapat menyelamatkan seramai mungkin. Kaedah boleh berubah. Macam juga mengajar di sekolah, guru-guru. Kadang-kadang kita nampak guru kita mengajar dengan buku, baca. Kadang ada hari tertentu dia guna projector, kadang dia guna nyanyian lagu, macam-macam. Begitu juga dalam mempelajari Alkitab. Ada banyak kaedah. Kaedah boleh berubah-ubah, tetapi message masih sama. Pertambahan pengetahuan adalah satu cabaran yang Tuhan izinkan. Keluarga beriman mesti bangkit dengan hikmat, keberanian, dan kreativiti. Dan AI pada zaman sekarang dan juga alat digital bukan ancaman mutlak dan bukan juga penyelamat mutlak. Ia adalah ujian dan peluang. Tapi kalau kita tengok perkembangan teknologi di negara barat, seolah-olah teknologi ini sangat dibangga-banggakan. Dari contohnya bidang STEM, dorang cipta robotik. Bila dorang siap cipta itu robot, dorang akan sangat bangga sebab ciptaan dorang tu boleh buat apa yang dorang suruh. Tapi bagi kita itu bukannya segala-gala untuk kita. AI dan alat digital jika diserahkan kepada Tuhan, ia boleh membantu kita mempersiapkan orang untuk kedatangan Kristus. Ya, kita sampai penutup sudah. Yang penutup dia dalam pelajaran ini dia bagi tahu, penulis itu bagi tahu, baru-baru ini kami berbual dengan seorang gadis berusia 19 tahun. Dan dia membuat satu kenyataan yang sangat memberi impak, dia bilang. Gadis itu berkata, bukan mudah untuk menjadi orang muda pada zaman sekarang. Sangat betul. Cyberbullying pun banyak sangat sekarang kan, gara-gara itu sejak orang bunuh diri. Sangat bahaya. Tapi kita perlu hadapi juga. Kita perlu bersedia secara mental. Jangan disebabkan satu orang saja yang komen begitu, kita ambil hati sudah sampai ambil hidup kita sendiri. Jadi kata-kata itu ringkas tetapi sangat benar. Terdapat begitu banyak serangan terhadap golongan muda hari ini yang tidak pernah kita lihat sebelum ini. Dan teknologi berada di senarai paling atas. Dan sebagai rumusan kami
penulis ini kongsikan beberapa panduan akhir yang boleh membantu ibu bapa dan penjaga berjaya bekerja sama dengan kanak-kanak, remaja, dan semua peringkat umur untuk menggunakan teknologi secara bertanggungjawab. Yang pertama, kita perlu ada perbincangan yang berterusan. Maksudnya, jadikan perbualan tentang teknologi sebagai perkara yang biasa. Bukan hanya apabila anak-anak melakukan kesalahan. Apabila anak memahami sebab limit itu perlu ada, limit itu penting, mereka tidak akan melihat nasihat ibu bapa sebagai cubaan untuk kontrol saja. Tapi diorang akan dengar lama-lama. Yang kedua, amalan yang kedua ialah tunjukkan teladan. Pastikan anak-anak melihat kamu, ibu bapa, menggunakan teknologi dengan bijak. Sebab anak-anak akan cepat menyedari jika ada sikap berpura-pura. Sangat betul nih ya. Contohnya apabila ibu bapa sentiasa memegang peranti walaupun atas alasan kerja. Karena tahu juga tuh, buat kerja ataupun buat kerja lain. Menghadkan penggunaan teknologi menunjukkan kepada keluarga bahwa mereka penting dan masa bersama-sama sangat dihargai. Dan yang ketiga, amalan yang ketiga, wujudkan perlindungan yang sesuai. Maksudnya jangan teragak-agak untuk memasang kawalan ibu bapa ataupun kita cakap yang kita boleh tengoklah apa yang diorang buat dalam itu telefon. Sebab itu juga penting, kita tidak boleh membiarkan seseorang melemparkan bom, dia bilang, ke dalam rumah Anda. Jadi mengapa membiarkan media masuk tanpa kawalan? Jadi maksudnya serangan cyber begitu. Niat yang baik mesti disusuli dengan tindakan, strategi yang jelas dan galakan yang berterusan. Dan akhir sekali, amalkan guna kasih dan kelemah lembutan, tetapi masih ada ketegasan. Bersikap lemah lembut bukan menekan. Alkitab mengingatkan ibu bapa supaya jangan sakitkan hati anak-anakmu, supaya mereka tidak tawar hati. Pembelajaran adalah satu proses. Anak-anak memang akan melakukan kesilapan. Sama juga seperti ibu bapa. Binalah suasana yang penuh kepercayaan dan galakan kejujuran. Semaikan itu dalam diri mereka. Ketahanan diri terbentuk melalui kegagalan dan usaha untuk mencuba lagi. Jangan terlalu keras dan sentiasalah memohon pimpinan Roh Kudus. Oke, kesimpulan. Kesimpulan untuk pelajaran kita. Matlamat kita ialah menjadi sebuah keluarga yang menggunakan teknologi sebagai alat melayani. Itu yang pertama, teknologi dalam konteks gereja kita untuk melayani, bukan sebagai penguasa hidup kita, bukan sebagai pengontrol hidup kita. Biarlah anak-anak lebih mengenal kegembiraan berjalan-jalan pada hari Sabat berbanding scroll screen. Biarlah ibu bapa dan renungan kita diperkaya dengan teknologi, tetapi tidak digantikan oleh teknologi. Biarlah ibu bapa mengajar kebijaksanaan, datuk dan nenek berkongsi hikmat, dan Kristus tetap menjadi pusat keluarga. Semua ini boleh dicapai bukan dengan menolak teknologi, kita tidak menolak, dan bukan juga dengan tunduk kepada teknologi, tetapi dengan menebus dan menggunakan teknologi untuk kemuliaan Tuhan.
Nubuatan Daniel telah menjadi kenyataan. Pengetahuan pada masa kini semakin bertambah. Tetapi seperti yang diingatkan oleh Paulus, kebijaksanaan juga mesti bertambah. Ujilah segala sesuatu. Peganglah yang baik. Marilah kita bangkit menyahut saat nubuatan ini. Marilah kita menggunakan setiap alat, setiap peranti, setiap ciptaan sebagai pelayan Injil, bukan sebagai Tuhan yang menguasai jiwa kita. Marilah kita terus berhubung dengan Tuhan, dengan sesama kita, dan dengan misi yang telah diamanahkan kepada kita. Dan akhir sekali, biarlah rumah tangga kita dipenuhi dengan iman dan kasih, bersinar sebagai sinar harapan dalam dunia yang terganggu oleh skrin, tetapi sangat dahagakan kebenaran. Semoga rumah kita menjadi tempat terang, tempat kebenaran, dan tempat pengharapan untuk mempersiapkan kita untuk surga dan kekekalan. Terima kasih kerana mendengar. Itu saja message daripada Dr. Delbert dan juga Susan Becker. Tuhan memberkati. Mari kita berdoa. Bapa yang penuh kasih, terima kasih atas firman dan pelajaran yang telah kami pelajari hari ini. Kami bersyukur kerana Engkau telah mengingatkan kami bahawa dalam dunia yang penuh teknologi ini, Engkau tetap menjadi pusat kehidupan kami. Tolonglah kami ya Tuhan, supaya kami dapat mempraktikkan apa yang telah dipelajari. Berikan kami hikmat untuk membuat pilihan yang benar, kekuatan untuk menetapkan sempadan yang sihat, dan kasih untuk membimbing keluarga kami berjalan bersama-Mu. Berkatilah setiap keluarga, setiap anak, remaja, dan orang dewasa yang hadir. Biarlah rumah tangga kami menjadi tempat terang, damai, dan pengharapan. Lindungilah kami ketika kami pulang dan terus pimpin langkah kami setiap hari. Diserahkan semuanya ini dalam nama Yesus. Amin.